anaknya baru 1 ekor ya. Kayaknya kalau lihat dari perutnya ini anaknya banyak ini, mungkin ada sampai 3 atau 4 ekor. Ini bentar lagi mau keluar anaknya lagi. Itu perutnya besar. Ini anaknya baru 1 yang lahir ya. Ini anaknya lagi nyari puting susu induknya, mau nyusu kayaknya nih. Baru lahir aja udah mau nyusu ya kan.